Lucu, ah. Bud, kadala ci waktu bedik sana. Pesu ai banci, pesu, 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 pesu. Bud. Bud. Nah. Apa ya kau petang jelema ni? Su, ri. Luar, luar. Iya. Sekarang, sekarang. Wah. Ya. Ye. Ye, ye, ye. Ye. Aduh. Cang makudus bungut cang mara ngomong. Badung gumi is the best, Gianyar gumi seni, ci jelema merusak jati diri Badung, ci. Mungkin masalahnya nih. Masalah ci aja tak ngomong, matan ci klik-klik, matan ci. Ilmu punya sing marak nih. Maksud ci? Aduh, nak mula mata klik-klik, aduh, sama jit klik-klik, aduh. Ini ci jelema soleh, ci. Boleh aja, nih. Culi dia, culi dia, ci. Badung di Kerobokan. Uli Badung, ci? Kuta Utara. Oh, uli Kuta Utara. Oh. Uli Badung. Oh. Merasa uli Badung. Oh. Yén merasa uli Badung, ngecek ini ci jalan ci. Ada unduk ci jajang kini, ya bener cang penasaran nih, puntel nih. Nah, gitu. Lah, di kata lo bagus, nyén ci nguri mabaju kini. Nyoman. Ih, Nyoman nyén nguri. Iya, ada. Ci memangnya nama kéngkén, tapi ci orang ci mau Nyoman ada. Kamu. Ci ada unduk nih. Ini satu kawitan. Kawit ini jadi kawit. Sakit. Ci mau, adi bani ci ngorang adi nih, Paman. Iya, nak pemimpin dua waska, paling orang. Maro bulan kenal. Cang dia dari DPR, gua biasa aja. Sombong, bungut ci. Ini sombong, realita kenyataannya, nak adanya madan pemimpin ini ngatur cuman. Wih, melang ibu dek ngomong di bupati ini, ampura, nah ngomong. Sugra Palungguh Bupati sané dahat wangiang titiang. Pas masepuk bungut. Nah, sing luwung biasa. Oh, maksud ci berarti kenapa ngomong itu? Oh, gitu. Luwung, luwung, luwung. Pemilih sing pilihnya. Iya, pasti nih rata gini. Di Badung liu nih kejadian ci. Ci, kita mulai janya, berapa ci lawan? Tawang ci cang ya, nah. Oh, tawang. Anak buah Cok Aco. Oh, iya, Cak. Cok Aco, Cak. Jadi Aco maju. Coba, coba. Pemimpin né madan cang sing aja. Né madan pemimpin Purba Waska. Oh, Purba Waska. Turun ke bawah pengawasan dekat terhadap masyarakat, pantauan, peklinik rakyat. Oh. Ini penting. Oh. Cang aja dia mau biasa. Oh, mau biasa. Dia oleh bupati ini. Itu sing. Kenapa bikin? Makanya cang aman ci nggak suli Badung, cang uli Gianyar. Benar. Kayaknya ci bareng aja cang ke Jakarta. Nak nangkil cang, yo. Ini ya. Bu. Kita doang kan itu bagian cang. Bagian cang. Jangan mau turun suratnya gampang. Surat apa maksud ci? Nah, ngerti, rakyat tuh ngerti. Oh, ngerti masyarakat. Oh, jadi perlu lah, gua cara jani kan realita kenyataan. Oh. Padahal cara jani nak muda nih. Nak muda nih. Nyalonarang. Calonarang. Pang kéngkén calonarangé. Pang kéngkén. Ida Batara ngatag liak sing adu kesaktian sing nih. Sing adu kesaktian. Sing nak Ida Batara tedun apa pertiwi pang yoga kang buta kalau pang rakyatnya dikuung tentrem kerta raharja gitu. Oh, itu tujuannya. Itu prinsip sederhana gitu. Oh. Batara nak dadi jak ngoto. Oh, sombong, Bu. Ya, saya nah, gua ngatur Ida Batara. Masa ci ngatur Ida Batara? Ida Batara tedun, ampun tedun mau hujan tadi. Oh, berarti ci ngatur Ida Batara. Iya. Batara tadi aja ci ngoto. Itu tedun yang kopi lalu. Lalu, iya. Ye, mati, mana sejuta. Mati mana sejuta? Mati mana sejuta. Hebat. Ini karena ini prinsip sing karuan nih, yang malu ditunda lu. Oh. Ini mau normal, CGT itu. Oh, iya. Ini. Oh. Panak kan masuk, terjadi kan covid. Benar. Mari, mari, mari. Orang lagi jelek di sekolah. Pasangan apa senjata, iya. Yang apa Bo jaja dinas sih. Siapa yang bo bangga Nyoman bo kenal panak cuma cucu eh. Iya, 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 iya. Cila panak ini. Cucu. Bila cucu, nah cucu, bila. Nah, cucu makanya empura nih. Oh. Empura mangkan nutur dik nah. Bupati kan stand up comedy. Oh. Ngelapang dunia kan stand up comedy. Jani nak nyalonarang papat proses. Oh, papat. Oh. Si. Seruti. Dua. Semerti. Telu. Itiasa. Empat. Purana. Papat ada. Oh. Yén mula né jemak sesai. Yén Seruti jak Semerti, do nak lingsir lah jak tukang banten. Oh, tukang banten. Ya, jadi raga jani nyemak dua, gé nyemak malu. Dua. Itiasa, Purana. Oh, Itiasa. Itiasa saja kalawan sing beda strik. Masalah. Yén saja orang bisa sing, yén sing orang bisa saja. Contoh. Ampura yang beda pendapat, jangan publik disalahkan. Iya. Contoh Ramayana Mahabharata. Oh. Satu seken tuh di dunia. Aduh, tuh. Tapi dikarang oleh orang suci. Benar. Kalau Bhagawan Biasa jak Walmiki. Oh. Cén malu ada satu dikarang, malu karang, malu baru ada. Iya, kali sebenarnya. Bapak jak sejarah. Oh, Bapak jak sejarah. Bapak memang kenyataan sejarah dibuat oleh manusia, tergantung siapa menjadi pemimpin pada saat itu. Oh. Iya, tadi di Badung Pak Giri jadi pemimpin. Buatlah sejarah seperti rakyat. Oh, Bupati Badung lagi terus Pak Mantan dari pemimpin kéné. Ujung sejarah. Ya. Oh, hebat. Ditulis jadi Bang berhenti. Benar. Bang aja berhenti. Ah. Bilangan genep udah. Kok jelas 2, 4, 6, 8, 10. Kenapa beli? Onyang orang benar. Ada nak orang beli. Sing ada uno. Nak rezeki. Maksud ci. Wah, belum siap rezeki, mau genep. Udah jam 5, yo. Apa hubungnya? Genep kan genep. Oh. Genep kan 2, 4, 6, 8. Benar. Kali ke lima genep. Bang, lu segi ilmu genep. Jam 5 genep. Adi lima genep. Betul ni dah belot kan? Iya. Hujan balas. Benar. Di udah tu. Ada orang izin mancing. Benar. Nah, apa dah nyutak nyutuk ke dia? Kenapa lu saja nyutuk? Tiga tu mbok nyutuk di yeh. Nyublus. Nyublus. Oh, nyublus tu lah. Patuh kena lingsir lah, bro ni. Benar. Bukan mencodé nak lingsir. Benar. Mis, mis, melukat Cina, mis lah. Nggih, apa yang melukat? Bungkak nyogah deh. Eh, mis, mis, gua benar. Dibi cang makadé ngatur ngayah main niki ke jodoh. Hah? Oh, iya, ngayah di kemu kok gum, kalau lukat maliboné, aji bungkak nyogah deh. Ija ada bungkak misi nyuh. Maksud bungkak gading tu jadi nyuh. Eh, aduh, cicik, modé ki, cang, cang, bukan modé. Kata-kata itu kadang salah digunakan. Tu madan apa tu? Coba lu beri. Candi kurung. Oh. Ini di muka dua tu. Lu beri. Madan candi bentar. Bentar, oh. Bahasa Badung madan apa? Kuri. Kuri. Adi kuri di muka. Ini dia mau soleh-soleh, dia petakon. Si soleh, Pak. Si petakon, si soleh. Kuri. Ah, kuri. Kuri kan kuri. Kuri. Kuda kuri, yang ke mangku di muka. Kuri apa di muka? Woi, kuri kan di belakang, ini kuda kuri di muka. Maksud si kita. Di sini. Tapi ini masalahnya nih. Yang ini. Oh, candi ngoyong. Nah. Candi Bentar nah. Macam. Candi Bentar udah udah. Oh, oh. Nyoman Candi Bentar udah ngin belajar. Iya, iya. Sorry man, man contoh lu. Cicik, alo, Ci. Itu mau taruh, siapa taruh? Woi, coy. Umpama. Oh, umpama, Ci. Mau taruh dulu. Oh. Bismillah, yuk. Oh, serius? Taruh dulu. Itu tuh. Uri. Uri kan? Oh. Uri kan? Benar. Gitu, Betara, tahu di Segara. Benar. Ke suci. Oh. Urnang di ke dalam. Oh. Urnang di tanggung di dalam. Gitu tuh. Kuri. Kuri kan? Oh. Coba kuri. Yang di nyingak Betara tedun. Aduh, Betara tedun. Oh, nah. Bang Caci. Realita, tuh. Oh, realita. Oh. Itu hebatnya di Bali. Iya. Oh. Apa kena lingsir? Tangkil kena lingsir. Benar. Itu perangkau. Itu bantu di Siagung. Benar. Ida Pedanda cang nyemput ibi. Oh. Ya kan di griya tu Pranda Sri Mukutan. Né cici mulai kena brengsek, Ci. Cici mau sing lah kena, Ci. Apa? Yang benar, Ci, menghargai seorang lingsir, seorang pinandita, seorang pandita, ngelek-ngelek Pranda Sri Mukutan. Ini kurang ngeh nih. Di Jawa, Ci. Iya, Pranda Sri Mukutan nah nyonyok nih. Wah, iya, Ci. Seperti bahasa nih. Melajah ci amat kan ngiring Ida nak lingsir, melajah ci mau munyi halus, melangi bawa ngiring nak lingsir. Munyi halus sih, jangan sebelah. Adi bisa? Ya, itu nak lingsir kan? Iya. Yang di Soekarno. Nah. Mis, dong yang masuk kasar di puri. Baru. Mangkil ke puri. Cang nyopir. Ci nyopir. Kan ini yoga aja kan nyopir. Oh. Ngerepak pun. Munggah di non. Benar, benar. Ampura tu, untu ageng maksudnya. Untu apa nih? Ini motor, eh. Ini motor, ini gedé, soalnya untu ageng. Dia bener sih. Iya, motor tuh bilang ada sorsiné bakso. Nah, yang penting halus. Benar. Makan di ini. Oh. Makan di restoran apa dan itu, Man? Iya, iya, di kamar, Ci. Bandung, Bandung, Bandung. Oh. Hah? Oh, Cianjur. Lah, tawang aja, Ci. Tawang aja. Sama-sama bayar, aku sih lu biar bupati. Cina. Sama-sama bayar, Mang. Jangan ada duit, Cang. Oh, hebat, Ci, Mis. Seorang bupati, Ci, mayar masih. Nah, dagang mayar nasi, jangan yang parkir. Iya. Oh, gitu. Makan. Oh, makan. Ampura tu kan. Sop kepala ikan. Oh, sop kepala ikan. Benar. Kancuh Prabu Ulam tu. Iya, dong, dong, bahasa kancuh Prabu Ulam. Kancuh kuah. Benar. Prabu kepala. Ulam bé. Nah, kan kancuh Prabu Ulam. Iya, uno. Itu maksud Ci. Oh, iya, alian Ci di Tiasa. Tiasa. Oh, maksudnya iya, alian Ci di Tiasa berarti ada dari kuluk-kuluk. Ada. Cekan. Nak cenik dari ulu-ulu. Oh, nak cenik. Musuh dari ulu-ulu. Oh, iya. Kurang dari ulu-ulu. Ci biasa. Nah, ulu biasa dari ulu-ulu, tapi demi kebaikan. Oh, gitu. Jangan pernah meremehkan wanita. Oh, gitu. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi kehancuran. Luar biasa. Jangan pernah meremehkan wanita. Jadi meremehkan. Mahabharata ini renang gua, Mahabharata perang, Mahabharata nyerang. Udah nak lu. Dewi Kekayi nyerang. Oh, udah. Apa dah Bratayuda? Ramayana. Ramayana. Dewi Sita nyerang. Aduh, rumah Ci. Nah, lu nyerang. Kemudian, kemudian. Mitra. Sing dadi orang mau mitra. Lu prosesnya. Iya. Suwitra, mitra, mau mitra. Udah dulu. Yang Suwitra, dia Suwitra, dia nyareng ajak Badung, gua bupati, ada nama dan penemah itu kota Suwitra. Udah Suwitra. Oh. Oh. Yang mitra, kerja samalah kamu. Oh. Yang mau mitra, gamio gumano dua, kalau nama langsung mati, bau lontar, terus jadi mau mitra, dia mau. Di lontar sih, nanti mau mitra. Jadi? Jadi haji dua. Ulah, ulah, ya. Udah masalah. Tuh yang Purano nih, madan Purano. Iya, tak ngaji di Purano, Purano. Nah, udah mau tuang nih. Ya gampang saja lu manulihnya. Yang Purano? Purano nih, madan Purano itu penapak pertiwi. Itu penapak pertiwi. Penapak pertiwi. Somyo tanggo kalau jadi pangtis bumi ini. Irago ada di ini. Iya. Iya, Purano patuh jadi kan analisis, jadi nak udah nak nih. Nah, udah. Nyalon arang. Nyalon arang. Nyalon arang tuh nyonyo ngerti. Oh. Yang jangan sembahyang, jadi pangsa ada nak Bali itu kan poni sembahyang gelur-gelur ada kan nak Bali sembahyang. Sing ada. Ampura nih. Benar. Kan ada nak Bali sembahyang gelur-gelur. Sing ada. Pasti siap. Oh, siap. Yang dewa jangan petak manusia pada orang Jawa. Yang dewa gelur-gelur di sembahyang. Benar. 100 ujian. Liu mah 100. Sembahyang gelur-gelur. Oh. 100. 100. Man ngomong Ratu Betara, man kisi. Oh, liu nih. Man kisi-kisi. Iya. Man 10.000. Oh, ini liu nih. Aman siap sembahyang ning anu rasa kelawan adnyano. Oh. Tidak terhingga doa yang kuucapkan kepada diriku. Oh, itu agama Hindu. Oh. Sing ada nak Hindu sembahyang gelur-gelur, tapi alat, ada alat yang mengiringi. Oh, ada alat. Ada. Apa tu? Bajro, iya. Gento, iya. Ini. Udah dulu nih. Oh. Melianan. Ada anu lianan. Oh, iya, Bajro. Bajro nak isi 1.000 kan itu siapa? Bajro. Oh, iya, gento. Lemangku. Ini ya? Dagang es. Itu ada orang Bajro dagang es. Cil dagang es, macam. Mulaknya itu bajro itu alisir kan. Iya. 1.000 kan terus satu apa kan orang. Iya. Nir. Oh, nir. Nirwana, semua ada di gua masuk surga tanpa terkecuali. Itu doa analisir. Oh, hebat. Nir, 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 satu kali itu. Apa ini satu kali apa? Satu kali ngerti, nah, analisir itu yang kena perlu ngelapnya, no. Aku ngerti. Oh, ya, aku sebagai masyarakat. Iya, sebagai apalah. Nah, nah. Oh, iya, iya, betul, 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 betul. Betul. Bajro gento ya mangku. Oh, iya. Tak ning, tak ning, tak ning. Aduh, ada nih. Ada. Iya. Ada buka untung ini untuk. Oh. Tak ning, tak ning, 50. Mana 50? Oh, yang misi malah banten pejati, sing ada misi sesali, kudia, ah. Bang Ali pun lecek, lecek. Eh, jani liu ngobrol. Ngiring dané kriana Patih Madu. Nangun yadnya dini. Kar ngalih daging apa, daging bakti ané madan Kumala Sada. Tunjung, tunjung ané belum. Oh. Isi selem-selem. Akhirnya, wah, ini pidaging lakukan di dia Gusti terus. Medal Palungguh Gusti titiang siaga campur natak ya wacana. Tuh, bagus. Cijo kali cijo. Sing teka bupati sing taén ikang nang karpet kéné. Karpetnya tuh nih. Wah, ini terus. Coba ini. Oh, surup Sang Hyang Déwangkara. Ah. Lin, lin, cayu sang. Wah, ini terus. Yo. Ayo, kita nunani Ariadne sujane rangkuan. Duh, pesan nyen anak buka cai ke Suno Ariadne. Delok, delok, ri sapuya sira. Kere, kere anu madu kai. Nggih, niki jero niki ya. Sai sene taru jangka melatu jeng setan nurut duit. Rak siap rak kaya tanana wani luya. Sing ada bani, kasar pada Gusti Patih bedal. Jin, setan, liak, memedi. Apa gumatat kumitet toyang sing ada bani. Bani. Lagi. Silakan. Ya. Siapa, siapa yang teka mata? Lagi terus. Wah, wah, dia. Apa katon ya dulu itu? Tidak ngerti siapa sih, dia kila-kila nih. Kurang bego. Ada bisa, ada bisa. Yes, iya. Sing tadi ya. Aku jalan sire kalian madu. Oh, nggih. Ya, dia, oi. Apa luwih nian katon teka? Napi katon gitu? Eh, biasanya jual gitu. Sejak. Ya, gitu. Eh, kok dia ngaku? Oke, dan coba perbandingan, gitu. Yo, yo. Ring dija titiang palungguh Cokor Déwa Sai. Nah, cocok, cocok. Cocok, banyak, banyak, banyak. Iya, iya, mara wonten di kandang antariksa. Ayo, siapa ya yang dikituan? Yén roh titiang ring langit. Besar, besar. Sekati Sang Hyang. Di langit, di langit, di langit. Sing nawang déwa langit. Ci bungut, ci gelo-gelo. Pernah biasanya di tadi. Ah. Kok ini di langit belum gitu ya? Ini, ini. Ayo, medan kawan tuh. Eh, sira kira-kira. Jadi mesti kira-kira memang matematika nih. Saya nawang déwa langit. Oh, gitu. Sang Hyang Remet. Hah? Gitu. Very nice. Wah, jujur. Kaya sapa? Iya, roh ring akasa. Nyén cang yang dhuwur, cang sing ngerti, Mas Cici. Aja, sang yang krepek. Krepek misi hujan angin cara dunia. Nama number one in the world. Artinya? Nomor satu di dunia. Nomor satu di dunia. Kabinawa. Wibawa. Wibawa. Purbawa. Iya. Panbawa. Adi misi Panbawa. Milu main. Oh, udah. Apa kang ngamitanian sira Tuan Kabinawa? Nah. Mula jadi kawan lu. Napi ngranang? Apan sira Daskara. Eh, kan Daskara tuh. Kan Daskara. Wah, ini pakai jujur banget. Patih madu, patih madu, jadi Apan Daskara madu. Nah, baru benar. Baru benar. Daskara mau beli satu oto. Patih madu. Eh, Daskara mau benar. Cek, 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 hitung santo, ayo. Itu mana sih itu? Oh, mana sih itu? Eh, patih madu gitu, insan. Ini mau dia. Patih madu. Eh, adi. Sing alo-alo macang-cang ya Gusti Patih ki ngomong. Cuci ngomong ngawak kan, Ci. Aman madu ya Gusti Patih belah. Iya. Mau, nah, selfie. Oh, ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Bodoh, bodoh. Apa lu? Ih, makin. Teh di pemimpin tuh. Pangnya wibawa. Oh, pang wibawa. Wih. Ih. Lah, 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 lah. Pangda gurumu kapetaka deningu. Pangda rered kawibawan gelah ulian beneng sing bisa. Ada jarak. Ada jarak. Yén raga ngajiang pemimpin, dija raga ngajiang pemimpin. Bener. Ada satua bener, oh, ada satua sing bener, oh, ada satua saru. Bener. Pangda saru nika matiang inting manten mangda. Apa lungguh Cokor I Déwa égar kayun gitu. Iya, iya. Iya, betul. Ya, teman mitanian sira Tuan Madu Kabinawa, apan serahina ngastuti lingan Ida Sri Sang. Pak Cinawan, né makawinan dané Gusti Patih, mawibawa sarajani, mapan setiap ngerahina ngawai ngraciti bakti. Nunas ica ring Ida Sesuunan. Ya, nana wang. Tan telep lajeng Sang Hyang Sastra. Wah, ini terus, terus, terus. Sang Hyang Scooby-Doo. Terus kemargi, kemargi. Iya, iya. Dan kenapa itu kemargi? Turun. Tuh. Oke, oke, oke. Tuh ciri. Ciri, ya? Mapan lah. Iya. Nilebeng né madan aji sastra kedarman. Wadah, aduh. Wah, iya, yén sapunika terus mawacana. Marga palungguh bukti. Ya, ya, terima kasih. Nggih. Wamakan mutan mutawu di kanang pohon. Pemimpin. Bangun, bangun, ini. Terus, iki anggere cakep malih palungguh. Waduh, waduh. Waduh, aduran tuh, aduran tuh. Waduh, semua. Aduran tuh yang semua. Waduh, lu. Aduh, pulang. Mangkin iriki ring ajeng Palungguh Gusti. Ngeton rasa tata wedana. Égar tan sumirah kéwanten sané mangkin. Luir kadi ipun Ni Pucuk Kakuca muing tata wedana luir. Napi-napi sané makawin. Durus, durus, mau cari durus. Juraka. Jadi dia. Satepung pinari petang simsan kampian pitu. Inggih, wantah patut. Apa ya teman kalian tentang tempat dulu ayo mangkin. Yes. Goyang. Rasa sebet. Ring sajeroning panan dané Gusti Patih, napi sané maksud? Kéné ngawin, nah. Juraka. Wah, iya, titiang. Uli ngeton kahanan Bretya Sedayu. Marwaten di kanang kalimu. Disubané ngepukin banyak itu makejang ada di Kalingapura. Asa Penangkaran itu para napi kasarane karang jagat ayu. Inggih, patut sandana daging jagat. Tuan Maninda. Kau kening wisi geran. Gusti, Gusti rasa kakian di mana ya? Iya, ring dija kadén rasa-rasa yang titiang. Tuna bakti, tuna yasa Palungguh Gusti. Ngamel jagat ngénterang panjak. Yén muni suba benu. Mayadnya suba dija patut iraga ngaturang bakti masih suba. Dados sakadi asapuniki kawéntenan panjak duwé. Ana pawir-wir sira sang. Inggih. Duk nian mereka nang pasé madu tengah. Ngedakaken ikang pahaman lawan Begawan Teguh. Duké nguni éling Palungguh Gusti. Rikanya kawéntenan peparengan irika ring puri kasarengin antuk Bagawanta duéné, inggih asapunapi punika? Dana nulin yata Sang Yatiwarung Kuwetan. Yén sakadi asapunika raris. Saujana Hyang Dwi Juara. Inggih, sapunapi? Agung Déwa, Déwa Sang. Yén dot nyén gumine Déwa Rahayu. Inggih, betul. Pulang yadnya yadnya kang dilarke. Nah, ini utama, wis. Yadnya. Mapan ada né madan piteket, ada né madan bisama. Nah, déwa, déwa, yén di déwa bakal ngaé gumi ané madan kerti. Ngaé ané madan gumi apa nada harja. Do pesan yén di déwa sap ngelar madan yadnya. Yo. Berarti Kéwala yadnya yén kéné tinelarakena béda lawan yadnya. Sing pamrepeh gumi, pamrepeh jagat, pupasupati jagat patut gelar. Iya, iya, kita bagian punapa kaya mangkin. Lah, iya, sané mangkin sapunapi pikayun, Gusti? Yadnya maneg yatan sida. Amulihaken piranti utama ri kalanian mari suba ri kalanian. Apan ada né, apa sih? Ané bakal ngidang mari suda guminé, daging yadnyané utama, yén sing mané wuk guminé. Gitu. Ora sira Hyang Yatiwara. Nggih. Piranti yadnya tan ana nén caraga. Napi punika? Bosan sada yadnya kang arani. Yan sida muliaken kanang prasada, sida tilar kanang yadnya. Sida melapori bala suci keseketan kanang jagat. Ini kéné madan kumala sada. Kumala sada, kumala. Kumala né mula mangrupa tunjung. Sada. Sada. Sada dinalanane sada. Né tunjung né pinaka sada, pinaka ubat. Né patut mula bakal alih. Inggih. Kaya ketika dia mati. Iya, sapunapi? Ulun pinaka tutus ira Sang Nata Gayeng. Iya, mana patut? Wah! Iya. Lemah tanah darsik di kalanian panumaya prapta. Guru kanang sesat. Ya, sapunika terus, mamargi. Iya. Kenapa itu? Uyung malu. Nah, ini, Ki. Sapunapi malih? Ya, ya, Ki, tuan tu uruh ring ngaran, nanging tan uruh. Misi dasé prana majalan, dingeh adané, kéwala rupané sing nawang. Sing nawang né. Kéngkén kopan liya né. Ya, sing nawang né. Sai nawang. Ya, rasa-rasa yang titiang rasa mau sawang-sawang kantun tu. Ring sing luas anu wénten. Kéwala yan tan rempag ikang bahu tengen luwih kami. Nggih. Betul, ampun dari Pak. Manawi kadang sasada. Nggih. Lah, pejah mati. Jangan mati. Iya. Ulah bertahan. Terus lagi. Sampun prapta marwanten panepis iring Raja, dadi ampun ampun tanah wang tawan-tawan. Nggih, adi kan suwung bumi iki. Karena nyepi. Padahal puri suba tedun. Bupati suba tedun. Puri Raka Rai semeton tedun, ketelu tedun. Sing ada nak menjabat. Wah, adi bisa. Nah, nyepi sing. Tapi ban ida, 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 cuaca nyala orang no. Wah, apa itu? Ayu Medan Paricaraka. Ya, yang mengkadira. Waduh, srisetnya terpamanin. Wah, ini terus, Bang, ya. Mara wénten ikanang sétra Gandramaya. Yén kéné ana ri pangaskara. Wah, rasa keras-keras. Enak rasa kena. Iya. Menawa ana wang paran-paran prapta. Waduh. Gusti, Gusti, yén ten niwang atau tidak, aksi, aksi, aksi. Minab wénten. Sira-sira yang teka mantu. Menawa ana wang prapta ing kéné. Lah, ayo atas kene. Sampun wénten yang prapta. Sira puniki tiyang mriku. Atas kene. Nggih, pun. Gusti, Kalian berapa? Kari karantina, Bu. Ten wénten sira. Iya, ning kéné, Juraga. Iya. Wantah lumaksana. Nggih. Kita atetani ning kéné. Oh, iya, akhirnya. Iya. Oh, tidak, tidak, tidak. Batas, akhirnya. Ah, mas. Apa ya tujuannya? Ada nganggo masker, ten bani. Ci, ci, ci. Inggih.